Dua pelajar sekolah menengah kejuruan di Mamasa, Sulawesi Barat meninggal dunia setelah tenggelam di kawasan wisata air terjun. 4 siswa SMK terseret derasnya aliran sungai saat berenang di kawasan wisata air terjun Sarambu Loleang. 2 korban berhasil diselamatkan sementara 2 lainnya meninggal dunia. Informasinya kemarin, karena setelah kegiatan sekolah itu mereka pulangnya bersamaan. Jadi pada saat ada kegiatan ada ditemukan yang tenggelam, itu mereka sudah tidak mencari lagi karena diperkirakan bahwa yang lainnya sudah dahului kembali ke masing-masing. Nah, ternyata masih ada yang tertinggal 1. Ya. Setelah dilakukan pencarian ternyata ditemukan di lokasi yang sama ya Pak Kasat? Ditemukan lokasi yang sama.